Koṃ tōmak ami ke. Okay, joḷọk ami iọkwe keroro im lale program ṇe an Sunday school raṇe nejid im jibwid. Im rej jijet ajri eo, aolep, aolep jijet, jouj im jijet, bwe en eṃṃan adeañ lale program ṇe an Sunday school. Candle kein ippān rikaki rein me kōmeañ kar bōktok bwijin candle ak ejjab bwin bwe aolep, eṃōj kōmeañ kar ajej wōt ñan rikaki im naaj kar, program in kōmeañ naaj kar ajri rein rej itok im light-i juon candle im armej eo, turin armej eo ekar light-i light im jake likuwaj meram in. Im ñe jej light-i candle eo aṃ, armej eo pād turuṃ kwō light-i candle eo aṃ. Koṃṃool. ro jān mour kein an. Jeḷā ke an eban maroñ. Im jej jab aikuj kwaḷọk naan ko riab jān lọñiin, bwe Anij eban ṃōṇōṇō in kallimjeke mour ṇe aṃ. Jej tileḷọk riab im joḷọke bwe en jako, en jab dikḷọk, en jako jān mour kein ad. Riab ej ṃōttan jerọwiwi. Joñan, joñan, bar juon naan ej ba ḷeje. Jeban jab kallimjek ḷeje āinwōt juon jerọwiwi. Ak Baibōḷ ej ba joñan kōn jerọwiwi. Jabōn Kōnnaan 13:4, ri joñan eo ekōṇaan elōñ men. Ekōṇaan bwe en lōñ men ko ippān. Ak ejjeḷọk, ej kōnnaan kōn elōñ men. Ak ejjeḷọk men ej bōke. Ak etōprak kōṇaan ko an eo me ejjab joñan. Kōnnaan im bar kōnnaan im bar kōnnaan im bar kōnnaan, ak eban wōr tōprak. Ak ñe ej ba ñe ro me rej kōnnaan im kōṃṃani jerbal ko meḷeḷein ke aolepen men ko rej kōnnaan kake renaaj tōprak. Im aikuj wōr action ippān ṃakūtkūt ko kwōj kōṃṃani ñan naan ko kwōj ba bwe ren jerbal im en wōr tōprak. Joñan, joḷọk joñan bwe en wōnṃaanḷọk eklejia eo an Kraist. Sam 1, jebta in 1 eoon. Eṃōṇōṇō armej eo ejjab etal ilo pepe eo an ro ri jerọwiwi, im ejjab jutak ilo iaḷ eo an ro ri nana, im ejjab jijet ilo jikin jijet an ro ri kajjirere. Eta eo ke elukkuun nana. Eta eo meḷeḷein armej rot me rej itok ñan lukkuun im ṇatṇat lukkuun. Ej āinwōt juon men kein bwe Anij wōt enaaj judge. Im kwōjeḷā ke ñe kwōj eta eo, kwōpād ilo ekajet eo an Anij. 6 jebta 9 eoon ej ba, ak jen jab ṃōk ilo kōṃṃan rej jerata, kōnke rej kabuñ ñan ekjab. Im jej ba kwōj kōṃṃan bwe bōt en āinwōt juon ekjab ñan kōj. Jen jab kabuñ ñan ekjab. Bōñ, kōb bōñ, 2 Korint 9 jebta 7 eoon. Jabdewōt armej ear pepe ilo būruon, āindein en leḷọk, jab ilo būroṃōj, ak kōn an aikuj kōṃṃane bwe Anij ej yokwe eo eṃōṇōṇō in leḷọk. Kōb bōñ elukkuun ḷaddik ilo raan kein. Eḷap peḷḷọk mour, jej ḷōmṇak ke men ko me rej pād ippān rej bōkḷọk kōj ñan jeraaṃṃan. Ak kōb bōñ, Baibōḷ ej ba ke kwe kwōj leḷọk, kwōj jab ba kwōj kōb bōñ, kwe kwōj ṃōṇōṇō in leḷọk. Ejjab ilo būroṃōj, ejjab ilo perak, ak ilo kajoor im ilo ṃōṇōṇō. Kwōj leḷọk ak būroṃōj jab ṃōṇōṇō kake, Anij eban bar ṃōṇōṇō kake. Ri-ke doon, 1 Jon 4:20 ej ba, eḷaññe armej ej ba, ña ij yokwe Anij, im kōjdate jein im jatin, ej ba, ekō rūriab. Kwōban ba kwōj yokwe Anij im dike ro ituruṃ. Kōnke kwōj juon rūriab. Jej aikuj joḷọk dike doon im yokwe, im ḷapḷọk yokwe ko ilo mour eo. Amen. Mour kein ad, āinwōt ke kien eo eḷaptata. Ebbeer, ebbeer, 2 Kronikel 15:7 ej ba, koṃwin kajoor im peran. Hallelujah. Im koṃwin kajoor im peimi rejjab ṃōjṇọ, bwe enaaj wōr oṇāān ami jerbal. Yes. Amen. Aolep ro me rej jerbal kōn peier enaaj wōr tōprak in jerbal ko aer. Ko ak, Epesōs 20 jebta, Epesōs 20 jebta 15 ej ba, kwōn jab koak. Jaar bōktok koak kōnke, koak ke elukkuun, ñe kwōj juon ri-riab, kwōnaaj barāinwōt juon ri-koak. Im aolepen men kein ke rej āinwōt, rej etan juon wōt, im jej ba kwōj lōñ men kein ippān āinwōt jet ri-Kristian. Ñe kwōj juon ri-kotak, kwōjerak jān aṃ koak, kwō enana. Lukkuun tōl eo ej jab bar ba. Ruruwe. Ruruwe, Epesōs 4:29. Ejjeḷọk naan ettoon en waḷọk jān lọñiin. Amen. Amen, ri-Kristian ro. Ejjeḷọk naan ettoon en waḷọk jān lọñiin. Jab bar kwaḷọk naan ko reriab, naan ko rettoon, naan ko rekajjojo, ren jab bar waḷọk. Ilọñiin tile waḷọk e. Kalijekḷọk. Jemes 3:16. Bwe ijo ebbanban im akwe rej pād, pok im jerbal otemjej enana rej pād ie. Ijo me ej ba akwe ej pād ie, im pok ej pād ie, enaaj wōr men ko renana renaaj pād ie. Im kalijekḷọk ke ej ṃōttaṃḷọk wōt men kein, ebbanban, akwe, pok. Enaaj kōṃṃan, aolepen men kein renaaj kōṃṃan aṃ kalijekḷọk. Ejjeḷọk karijer. Ej aikuj bwil kalijekḷọk. Ṃakoko. Ṃakoko ilo jerbal in ke ejjab aikuj pād. Ejjab aikuj waḷọk ṃakoko ko. Bwe ñe enaaj lōñ ṃakoko, enaaj āinwōt wōj ke piik eo me Jisōs ear kọọle. Im ilo tōre eo wōt ej ba ear kajjioñ mej, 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 mej wōj ke piik in. Kōnke ear jab ellōñ, elle label e. Im ñe ṃakoko eṇ ej pād, jenaaj āinwōt wōjke piil in. Jabōn Kōnnaan 22:10 ej ba, kwōn kadiwōjḷọk ri-kajjirere eo innām aolep enaaj jako. Ej ba kwōn kadiwōjḷọk ri-kajjirere eo. Meñe ke armej ṇe ej pād itulowaak. Ṃōjeta ṇe ej pād itulowaak. Im ej ba kwōn kadiwōjḷọk. Kadiwōjḷọk ej ṃoṇ ṇe aṃ. Kadiwōjḷọk bwe innām aolep enaaj jako. Ñe kwōnaaj juon ri-kajjirere, kwōnaaj juon ri-aolep. Im kwōn kadiwōjḷọk Jetōb nana ṇe, kadiwōjḷọk kajjirere ṇe, bwe kwōn juon armej in aenōṃṃan. Jetōb in kajjirere, diwōjḷọk. Ḷōmṇak kake e make, men in ke ṃōk ḷap ippān armej. Ḷōmṇak kake e make. Pilippai 2 jebta ej ba, ak kōn ettā būruemi jabdewōt en ḷōmṇak kake ro jet. Eoon in ke ej kwaḷọk kilen ad lale ro jet. Ej ba kwōn kain me en eṃṃan būruon im ettā būruon, enaaj armej etan me ejeḷā ḷōmṇak kake ro jet. Ej ba ke kain in ettā būruon enaaj jeḷā ḷōmṇak kake ro jet. Jab ḷōmṇak kake eok make. Ñe ewōr ruo aṃ, leḷọk juon an. Ñe kwōmaroñ jipañe, kwōn jipañe. Ḷōmṇak kake doon im lale doon. Jipañ doon. Kōtōtō. Kōtōtō. Kōtōtō ke ekōṃṃan men in aō kijoñ jab etal ñan jikin ja. Kōtōtō ekōṃṃan men in aṃ jab kōṃṃane men ko reṃṃan ṃaan mejān Anij. Kwōmaroñ juon Kūrjin, ak kwōmaroñ eḷḷọk jān Anij kōnke kōtōtō eo ilo būruōṃ ke eddo. Ijellọkin aṃ etal iṃaan mejān Anij kake, kwō etal ilo kōṇaan ko an mour in. Im jab kōtḷọk bwe kōtōtō en anjọ. Amen. Mijak, 2 Timote 7 ej ba, bwe Anij ear jab letok ñan kōj jetōb in lōḷñọñ, ak jetōb in kajoor im iọkwe im kajjiṃwe. Jetōb in mijak ejjab jetōb men in, jetōb nana ejjab jetōb eṃṃan. Jetōb eo Anij ear lewōj ñan kwe ej ba, jetōb in kajoor im iọkwe im kajjiṃwe. Mijak ebōktok ṃōjṇọ.